จุดไฟเลย จุดแล้วยัง โดนพัดลมหรือเปล่า พร้อมแล้วครับ Yamaññu so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karonteva buddhānussatinayaṃ caroma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussānaṃ abhiññāya. Yo dhammaṃ desesi atthi kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosāna kalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ visuddhaṃ brahmacariyaṃ duggāhāya iti. Purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca Idha-naṃ na upadesāmi, yātrā ca me vissati, anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo chujjanataṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho pāṇinaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ vandantohaṃ natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena na vattheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā buddhe kukammaṃ buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇāgavasena seyyo yo maggapākapariyattivimokkhabhedo dhammo kulottadhāridhārī vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo pāṇinaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sahasmi daso va. Dhammo me sāmikissaro dhammo ārakkhatā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ dhammo tu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato saṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo karaṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ sāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. So supaṭipattiguṇādiyutto ariyapuggalāsaṅghaseṭṭho sīlādidhammapavarāsayakāyacitto tamahaṃ Janakānaṃ susuddhaṃ saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Satiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ saṅghassāhasmi daso va. Vikissaro saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me saṅghassāhaṃ. Sarīrañjīvitañcidaṃ vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ natthi me. Yaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane saṅghaṃ me. Sampuññaṃ pasutaṃ idha sabbepi antarāyā me māhesuṃ tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ saṅgho yantaṃ kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เณร ไปเรียกเณรมาให้หมดปะ ฮะ มาทำอะไร Sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. สวดหนึ่งค่ำ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yo cakkhumā pālapakanto sāmaṃ va buddho sugato vimutto sā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vinayaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi. Ca vināyakañca tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā. Samentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu dassesi lokassa paṅkaṃ niyyāniko dhammadharassa dhārī sādhāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi mohappadālaṃ upasantadāhaṃ tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā. Mentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ karoti saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi. Buddhaṃ sammāsirādiṭṭhiṃ tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā. sevane nidānamohāsaṅkhassapi sīladiṭṭhino. Namo ummāpupphanibhāganassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Rājato vā corato vā amanussato vā aggito vā uttakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika sappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ vacanaṃ sotumaṅgalaṃ samaṅgalaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādāraṃ hitā hontu ārakkhantu visesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu. Sāsanassa vuḍḍhī parivārehi anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Yañca dvādasavassāni cintayessu sadevā ciraṃ cintayampi devā jānesu maṅgalaṃ cakkavāḷasahassesu dasasu yena daddallamānā jhātaṃ yāva brahmanivesanāya lokanātho desesi sabbapāpavināsanāya sutvā sabbadukkhehi muccantaṃ sakhiyā nārā evametaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā yaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāseyyāma bhagavatā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Bahu devā manussā ca maṅgalā ca acintayuṃ. Mānasuttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ uttamaṃ. Padesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñāta Etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Pūjā nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tāsāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha gacchantu tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe matthake te munissarā. Sīse vatte ṭhito mayhaṃ dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ guṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño smiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo sotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero vācako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī rate tilakā mama therā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe kaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañāṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sammāsambuddhavajjare vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapaṇṇarasagāthā patiṭṭhitā. Chayapañjavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ dāyāvā devā sītassa paṭighātāya uṇhassa tassa vākāsavā tadappasirisambhasambhasānaṃ paṭighātāya yāvā devā hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā ktvā yaṃ pato paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvā devā imassa tiyāya pāṇāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti. Purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca ca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayaṃ paccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sampasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayaṃ paccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye nivāraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño hosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dukkhappattā sukhā, bhayappattā nibbhayā, sokappattā nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbasampattisiddhiyā dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena sabbaso hotu sabbamaṅgalaṃ. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammā sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สมาธิ Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Dayā guṇuttarā, ariyūpakārā ca mātā pitā ca suriyo candimā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca lokā devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā puññāni pakatāni me khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nātho mānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā Pūjaniyaṃ mahācetiyaṃ sattānaṃ buddhasāsane manoharaṃ sambodhānaṃ lokapūre divisutaṃ etampi samāhito namāmihaṃ. Iminā mama kāyena sukhito homi nibbhayoti. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me vā dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me vā dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ saṃ khamatha me bhante. Vandāmi upajjhāyācariye sabbaṃ me vā dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi sabbaṃ me vā dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ayaṃ sabbaṃ me vā dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ ṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo dasakoṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ sabbaso. Suvaṇṇacetiyaṃ disāwalamatthaluṅgaṃ varaññatthātu sudevānamataṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi paññāva asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyānike timuttapādamavaraṃ varaṇaṃ arahaṃ sabbasopānaṃ paṭhamaṃ upa saṅghāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe bhuñjasvā. งง งง ไล่ไปทางนี้ หันมีพุทธเจ้าพุทธรูป ขอมีความสุขความเจริญ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขกันทุกท่านทุกคนทุกองค์ทุกคนด้วยเถิด เด็ดเลย เด็ดเลย อันนี้บุญๆ คือขาด นะ น้องมันช็อตเนอะ ช็อตก็บูบเนอะ โอ้ นี่ก็ ฮะ ไหนอ่ะ ฮะ สวนเก่าสวนเดิม ฮะ ลูกดอยสะเก็ดมานอน ว่าจะไปเรียนบาลี ไปๆ มาๆ กับอาจารย์เขาโทรมาบอก วันนี้ประชุมสามเณรเลยมาเรียนเนี่ย เออ น่าสู้ไว้อะ เออ ออกมาทักเมื่อกี้นี่ ก็เมื่อกี้กำลังจะออกไปเรียนพุ่น เอาเรียนเมื่อคืนกะ เฉพาะวันเสาร์ครับ เรียนเมื่อคืนเนี่ย ครับ เอา เพราะว่าเณรเขามาเจ้าเขาเรียนบาลีสาธิตนะครับ อ๋อ เขาติดโรงเรียนเหรอ มันติดโรงเรียนครับ เสียเวลา ปิดโครงการละ ปิดตึง ปิดตึง พอพุ่นมาแล้วรถวัน สถานะมานอนให้ฟื้นหน่อยเนี่ย นี่เหรอ ครับ ก็อาจารย์ก็หลวงพ่อเขาก็ว่า ไหนก็มาหาอย่างก็เปิดก็ลืมจื่ออีหรอ ที่ไหน นึกถึงอาจารย์นะกะ แล้วก็แป้งก่อนเลย ฮะ ที่ไหน ดอยสะเก็ด ดอยสะเก็ดครับ หลวงพ่อเจ้าคุณน่ะ อ๋อ เพิ่นว่า เจ้าคุณ คือจื่ออาจารย์หมอออกอย่าง หลวงครับ เอ้ย เพิ่นก็ว่าอาจารย์ด็อกเตอร์ อาจารย์ด็อกเตอร์นั่นน่ะ น้ำไปไหน เอาพัดลมนี่ไปเลย ลงไปร้านต่อไป ใช่ สาธุ วัดโลกโมเล พระประธาน ผ่านวัดโลกโมเล โอ้ มาแต่ค่ำ ตรงนี้ทรายเยอะเหลือเกิน ทรายเยอะแถวเนี้ย โลกโมเลยามค่ำคืน คนก็ยังมาอยู่นะ วัดอื่นเขาปิดประตูกันหมดแล้ว แต่วัดโลกโมเลยังเปิดรับทั้งกลางวันกลางคืน ประตูวัดไม่ปิด ยังมีรถเต็มวัดอยู่ รถจอดเต็มวัด มีการจุดเทียน ยันต์ลดเคราะห์ สะเดาะเคราะห์ รับโชคสืบชะตา ต้องแกะเขียนที่เทียนดิ เขียนที่เทียนใช่ไหมครับ เขียนที่ลึกเข้าไปในเทียน ต้องให้แกะเขียน เนี่ย เอานี่เข้าห้องหน่อย My room คลิปในรูม Where is my cup? That no cup, only that. Okay, it's okay. ไม่มีที่กดน้ำ ได้ มากรวดน้ำก่อนนะ กรวดน้ำก่อนที่นี่ กรวดน้ำกัน Hey. Hey, my bucket. No, no, no. My bucket. Bucket. That is. Keep the chair. Keep the chair in my room. Iminā puññakammena ด้วยเดชเดชะบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ ทั้งปัจจุบันชาติ อดีตชาติ บุญทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา บุญกิริยาวัตถุ 3 บุญกิริยาวัตถุ 10 บุญเนกขัมมะบารมี บารมี 30 ทัศ บุญศีลทานภาวนา บุญกรรมฐาน บุญให้คุณงามความดีทั้งหลาย จงได้ประมวลรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัยอุดหนุนค้ำชูตามส่งให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ ขอให้เข้าถึงธรรมสูงยิ่งขึ้นไป บุญกุศลทั้งหลาย ขอที่ส่งกุศลไปถึง พ่อเกิดแม่เกิดที่ส่งข้าพเจ้า เกิดขันธ์ครูครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าทั้งกุศล ที่ส่งกุศลหาผู้มาเกิดเกล้า โยมบิดามารดา ขอรับกุศล เอ่ยชื่อนะ ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ขอสังฆเจ้า ผู้สังฆเจ้า พระพุทธเจ้า หลวงปู่สม รถหลวงปู่น้องแก้วคนท้อง ล่วงลับไปแล้ว บิดามารดา โยมพ่อโยมแม่ ขอสุขสมสวรรค์ชั้นฟ้าด้วยเถิด ที่สมบูรณ์ส่งสนไปถึง ตัวที่สมบูรณ์ส่งไปถึงญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ เอ่ยชื่อนะ ญาติมีชีวิตอยู่ ขอมีความสุขความเจริญในรูปปันสัญญาเจ้า สัญญาสุวรรณ สัญญาพร สัญญาปิตุ สัญญาวิการ สัญญา ขอมีแต่ความสุขความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข ขอที่สมบูรณ์ส่งสนไปถึงทุกท่านทุกตนทุกองค์ บุญกุศลให้แผ่ไปหา ผู้มีการคุณพระข้าเจ้า ตลอดถึงผู้มีการคุณทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย ญาติทั้งหลาย เทวดารักษาผู้มีการคุณ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พระครูชา ครูมอนธรรมยุทธ ครูวิรุณธรรมภูวิทย์ เจ้าชื่นศรีโรจน์ แม่ศรีแก้ว ญาณสอน บุษบรรณ ลีลานพ แม่สุมิตร รำพันธ์ สุภาพร สรเจตนาพันธ์ แม่บัวพี่ กับแม่สุนี เจตนาพันธ์ ครูบาอาจารย์ เทวีวัตถุพันธ์ ครูบาอาจารย์ มจร เชียงใหม่ ครูบาอาจารย์ เทศอินเดีย เรียนปริญญาโท ปริญญาเอก ขอครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ที่ส่งกุศลให้เทพเทวารักษา รับส่งกุศล ที่ส่งกุศลหาผู้มีการคุณพระเจ้า ขอรับส่งกุศลสั่งสอน บุญกุศลให้แผ่ไป ทุกท่านทุกตนทุกองค์ รับส่งกุศล ขอที่ส่งกุศลหาผู้มีการคุณทั้งหลาย รับส่งกุศล ตลอดถึงที่ส่งกุศลไปถึงยังเทวดาทั้งหลาย ให้บุญกุศลให้แผ่ไปหา มีบุญคุณคนทั้งหลาย เจ้าวัดพระสุสงฆ์เณรสมเด็จสังฆราชโลกโมลี รับส่งกุศล พระเจ้าพระเณรโลกนี้ รับส่งกุศล ตลอดถึงเทวดาโลกโมลี Lokadevā ākāsadevā pabbatadevatā ākāsadevā bhummadevā cātummahārājikā devatā tāvatiṃsā devatā yāmā devā tusitā devatā nimmānaratī devatā paranimmitavasavattī devatā พระพรหมทุกชั้น รูปพระพรหมทุกชั้น ขอให้มีส่วนในบุญข้าพเจ้าด้วยเถิด เทพสมุทรสนหา เทวดาพ่อปู่ขาว พญานาคราช พญาศรี พญาผี พญากุมภาร ท้าวเวสสุวรรณ ปู่ฤาษี จงนาคราช รับส่งสน เทพสมุทรสนหา เทวดาตนและผู้ที่สร้างโลกนี้ พญามังรายมหาราช เจ้าติโลกราช เจ้าคืนนางเมืองแก้ว มังเกตา จิรภามหาเทวี นางสุธิราช เจ้าโทธรรมราช เจ้าแก้วนางราช รับส่งสน พระเทพสมุทรสนหา กุมารกาย หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงพ่อทองบุญ หลวงปู่ทอง หลวงปู่บุญ หลวงปู่เสง เสมาโก ขอเกิดวันเล่นสามสุตาวาสด้วยเถิด นี้แท้เทพเทวาทั้งหลาย เราจะถึง พระเจ้าหลวงตนองค์แม่ยานางจะโลกโลกนี้ให้เจริญองค์บริมารมาเทพทองสอน พวกท่านหลวงตนรับสอน บนสอนให้ไปปลายหา เราจะถึง ที่สมุทรสอนไปถึง ขอรับบริสุทธิ์ดี กราบลาที่ส่วนสมสมไปถึง ถวายเป็นราชสมรสเกล้ารัชกาลที่ 9 ขององค์ท่านเสด็จทรงสารการไล่สูงๆ นี้ขึ้นไป ถวายเป็นราชสมรสเกล้ารัชกาลที่ 10 พระราณีพันปีหลวง พระบรมวงศาวงศ์ทุกๆ พระองค์ ขอทรงพระเจริญ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรสมในกรตราบนานเท่านาน ถวายเป็นราชสมรสสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระเจ้ากิตติภา ขอพระองค์พาจงหายจากพระประชวร ถวายเป็นพระกุศลสมเด็จพระสังฆราชมหาเถรสมาคมทุกรูป พระสังฆาธิการทุกระดับชั้น ภิกษุสงฆ์สามเณรทั่วราชอาณาจักรนอกราชอาณาจักร มีแต่ความสุขความเจริญในธรรมของสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอบุญกุศลแผ่ไปถึงนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ผู้บริหารประเทศ รัฐบาล บริหารตุลาการ แพทย์หมอพยาบาลครูบาอาจารย์ทั้งหลาย กระทรวงทบวงกรมกอง ตำรวจทหาร และทหารที่อยู่ชายแดน ผู้รักษาแผ่นดินของประเทศไทย ผู้มีจิตอาสาทุกท่าน รวมถึงข้าราชบริพารในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว คณะองคมนตรี ประธานองคมนตรี คณะ สส คณะ สว คณะผู้นำฝ่ายค้าน ขอให้ทุกท่านทุกคนจิตอาสาทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกมีความสุขความเจริญ มนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้มีความสุขความเจริญ ได้ห่มเพียงภายในร้าย อย่าให้ก่อภัยสงคราม ขอสันติสุขจงเกิดขึ้น ให้มีความสุขความเจริญทุกทั่วหน้ากัน ท้ายที่สุดขอข้าพเจ้าและเพื่อนๆ ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ จงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ สาธุ มีความสุขความเจริญทุกคนด้วยเถิด เอาละ ให้พร น้ำหมดแล้ว ไป รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ เอ๊ะ มาเก๊ก Close the fire. เอาละ ตอนนี้เย็นแล้ว โอ้ย เราผอมไปเยอะเลย ลงแล้วพ่อเทพวิทย์ ทำวัตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เทพวิทย์ พอดีเดี๋ยวจะลงละ ทุกท่านทุกคน เดี๋ยวก่อน 2 ทุ่ม จะ 2 ทุ่ม 45 นะ เจอกันที่ห้องของคุณมณินทรนะ ใครจะฟังธรรมะ ไปห้องคุณมณินทร มณินทรนะ ไปห้องที่ติ๊กต็อก ห้องมณินทร 2 ทุ่ม แล้วทำวัตรเช้าพรุ่งนี้เช้าตี 5 15 นาที เจอกันใหม่ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านทั้งหลาย ขอมีแต่ความสุขความเจริญทุกทั่วหน้ากัน Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ